gördüm. Rüyamda gördüm bir tane adam, rüyamın devamı var, ona çok eminim. Bir tane adam böyle sadece arkası dönük, onu gördüm. Aradan ya yarım saat ya da bir saat, onu Allah bilir. Abi deprem oldu. La meneri abd avakini dahazya. Dengek la abdi hat. He Türkçe. Baktım yerden bir ses geliyor. Abi la kur bir ses geliyor. Mugo ya Rabbi kıyamet kopuyor. Sonra dedim kıyamet kopuyorsa niye 12 ilde kopuyor? Pardon 11 ilde düzeltiyorum. Dedim niye 11 ilde kopuyor? Baktım benim ailem, kardeşlerim hav hav ediyor. Ya o deprem oluyor. Dedim durun sakin olun. Onların sesiyle uyandım zaten. Depremin o verdiği sesten uyanmadım. Allah'ın inancın olsun. Hemen kalktım. Kalktım kardeşimi kucakladım. Ama kucakladım salon biraz uzundur. Salonda abele gideyim, abele geleyim. Abi oraya gideyim, bir buraya geleyim. Ben hayatımda vallahi billahi böyle bir deprem yaşamadım. Rabbim ölenlere rahmet, yaralılara şifa, kalan ailelere de sabır versin. Bir daha ümmetinin hiçbirine nasip eylemesin böyle bir olay. Rabbime kurban olayım. Peki depremde eviniz hasar